Паха медицина пулӑшӑвне илес тесе пин-пин ҫухрӑм парӑнтарнӑ. Ҫак кунсенче Чӑваш Ене Румыни ҫӗршывӗнчен 18 ҫын килсе ҫитнӗ. Вӗсем куҫ сывлӑхне сиплесе, операци тутарса лайӑхлатӗҫ. Чӑваш Республикинчи офтальмологи центрӗ румынсене мӗнпе илӗртнӗ-ха? Хуравӗ черетлӗ сюжетра. Куҫ микрохирургийӗн Шупашкарти филиалне Румыни ҫӗршывӗнчен килнӗ чи ҫамрӑк пациент 5 ҫулти Матей Андрей. Арҫын ачан ашшӗпе амӑшӗ операци тума ыйтса тӗрлӗ ҫӗршыври тухтӑрсемпе канашланӑ, анчах Шупашкарта ҫеҫ вӗсене пулӑшма килӗшнӗ. Япӑх курнине пула офтальмологи центрне Матей Андрей ашшӗ-амӑшӗн аллинчен тытӑнса ҫеҫ килнӗ. Иртнӗ ҫул вӑл куҫ витӗмне улӑштарассипе ҫыхӑннӑ операцине тӳссе ирттернӗ ӗнтӗ. Хальхинче вара ҫакнашкал ӗҫ сулахай куҫне тунӑ. Операцисем хыҫҫӑн арҫын ача ытти ҫын пекех лайӑх курма тытӑнӗ. 12 ҫулхи ача нистагм, косоглазие теҫҫӗ, чавӑш куҫпала, ӑна та лечить тӑватпӑр. Шупашкар филиалӗ вӑл пӗрремӗш филиал уҫӑлни. Унсӑр пуҫне пирӗн Шупашкар филиалӗнче кунта ӗнтӗ Святослав Николаевич Федоров ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл тоже чи чаплӑ самант. Тепӗр Румыни хӗрӗ те Чӑваш Енре хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫлама пултарнӑ. Вӑл ҫут тӗнче илемне пач та курайман. Унӑн ашшӗ те, амӑшӗ те шурӑ туяллисен шутне кӗреҫҫӗ. Тухтӑрсем пулӑшнипе Румыни хӗрӗ хӑйне телейлӗрех туйма пуҫланӑ. Шур халатлӑ асамҫӑсем инҫетрен килнӗ хӑнасене катаракта чирӗнчен сипленме, куҫ ҫивӗчлӗхне лазер хатӗрӗпе вӑйлатма та пулӑшаҫҫӗ. Ҫакнашкал тӗслӗхсем Шупашкарти офтальмологи центрӗн тата Чӑваш Енӗн шайне ҫӳлелле ҫӗклеме пулӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Борис Андреев.